Cenaze aqqında aytmaq, balam, ebette bir bir şey bir ağırdır. Lâkin, ebette, sizler yaşlar, bizim cenazelerimiz de, cenaze merasimlerimiz nasıl ötkenini de, urf-adetlerimizni de ögrenmek ve bilmek kereksiz. Kelecekte, ebette, bizlerniñ, bizlerni ürmetlep, ana-baba olıp ürmetlep kömecek de sizlersiz. Onıñ içün, elbette, bir parça bilgenime köre sizge urf-adetlerimiz aqqında aytayım. Birinciden, bizde eger eviñiz, evde mevta olsa, onı yatqızğanda yerge yatqızalar bizde ve qıblağa baqtırıp qoyalar. Üstüne adeti boyunca yeşil şiy yapalar, betine yavluq, qısa yaqlı olsa ve aqay kişi olsa, betine yüzbez qoymaq lâyıqtır, dep esaplayım. Ondan soñ daa meftanıñ üstüne yedi parça şiy qoyalar. Başınıñ ucunda toplanıp oturğan adamlardan qartlar ilâyeler aytıp, dualar oqup otura, bizim adetimiz boyunca. Soñ endi meftanı cuvundırmağa alıp çıqalar, cuvucılar kefin piçe. Kefinni tikmege, tike, tikeler qullanılmağan ineden ve bir nikahlı adam kefinni tikmek kerek. Eki nikah olğanğa kefin tikmek tüşmey. Meftanı evden alıp, kefini piçirgen soñ, yaqın soy-sopları içerge kirip, meftadan sağlıqlaşalar. Ondan soñ molla kirip, soy-soplarından razılıq alıp, cumağa alıp çıqa. Cuğan vaqtında ekinci suvundan soñ suv silâsı oquylar. Suv silâsından soñ üçünci suvunda kene de soy-soplarnı çağırıp, meftadan sağlıqlaştıralar. Meftadan soy-sopları sağlıqlaştırğan soñ, cucular kene üstüne yapqan şeylerini yapıp, tabutqa qoyıp, cuvulğan odadan alıp çıqalar ve molla molla cenaze cenaze duasını oquy. Cenaze namazını qıla, men duasını dep ayttım, onı af etersiñ, cenaze namazını qıla. Cenaze namazını da qılğanda, cenaze namazından soñ endi kene de soy-sopundan razılıq sorap, meftanı eñ yaqın aqaylardan eñ yaqın soyları tabutnıñ çetinden tutıp, köterip alıp keteler ve molla Demek, Alla rahmet eylesin dep, meftanı köterip alıp keteler. Artından qadınlar adeti boyunca yedi adım meftadan qadınları tışarığa çıqmaq kerekler. Soñra ise içerge kirgen adamlarnı qollarını cudurıp içerge kirseteler ve bizim adetimiz boyunca alva ve qoqu çıqarıla. Cenaze künü qoqu çıqarmaq adeti. Bu adet eski Qırım, qırımtatar halqında adet olıp qalğan. Bunı Rami Tosuncannı maña bitamdan men sorağanda maña böyle dep ayta edi, Demek, alva qavurmaq bu mezar qazılğan vaqtinde alva qavurmağa başlamaq kerek. O vaqıtte meftanı qulağına qazma kürekniñ sesi barmay eken. Bu manadan bizim qırımtatar milletinde alva qavurılıp qoqu çıqa. Mına, balam, men bilgenime köre saña ayttım, belkim daa başqaları bir şeyler daa qoşar.